¿Quieres que tu motor respire mejor y rinda al máximo? Los filtros de alto flujo mejoran la entrada de aire, aumentan la potencia y ayudan a optimizar el consumo de combustible. Además, son reutilizables y fáciles de instalar. Más aire. Mejor mezcla aire-combustible igual a mejor combustión. 2. Mejorar el rendimiento. Pueden ayudar a mejorar ligeramente la potencia, mejorar la respuesta del acelerador, hacer que el motor se sienta más libre. No es un aumento enorme de caballos, pero sí se nota un poco, sobre todo en aceleraciones. 3. Mejorar el sonido. Muchos filtros de alto flujo hacen que el motor suene más grave y deportivo, especialmente cuando aceleras fuerte. Usa mi link, compadre. Usa mi link.